Mae Diwyllesiant yn brosiect sy'n cael ei ariannu gan Cronfa Ffyniant Gyffredin y Deyrnas Unedig. Mae'n brosiect traws-wasanaeth sydd ar bwriad o weithredu ar draws 3 maes blaenoriaeth bydd ac i gefnogi lles trigolion, cymunedau, amgylchedd a busnesau Gwynedd. Un o'r meysydd blaenoriaeth oedd y diwylliant a chelfyddydau. Roedd hyn yn gyfle i hyrwyddo a dathlu diwylliant a treftadaeth unigryw Gwynedd, trwy weithredu pecyn o gweithgareddau mwyn ymateb i ymyriadau a blaenoriaethau penodol. Oedd hyn yn cynnwys yr Eisteddfod Genedlaethol. Yr ail maes blaenoriaeth oedd byw'n iach ac actif. Roedd hyn yn gyfle i hyrwyddo a gwella mynediad ac hygyrchedd cymunedau a thrigolion Gwynedd i fyw'n iach a bod yn actif. Yr maes blaenoriaeth olaf ydy'r maes economi ymweld gynaliadwy. Roedd hyn yn gyfle i ddatblygu strwythurau presennol i gefnogi a gweithredu cynllun economi ymweld gynaliadwy Gwynedd ac Eryri 2035. Oedd hyn yn cynnwys datblygiadau ym Mharc Blaenlifon. Mae Diwyllesiant yn brosiect werth 1.6 miliwn sydd wedi cael ei ariannu gan y Cronfa Ffyniant Gyffredin Deyrnas Unedig. Mae'r brosiect efo 3 maes blaenoriaeth gwahanol, sef diwylliant ac celfyddydau, byw'n iach ac actif, ac economi ymweld gynaliadwy. Amcan y Cronfa byw'n iach ac actif oedd i hyrwyddo a gwella mynediad cymunedau i fyw'n iach ac i fod yn actif. Ar ni penderfynu fel criw o ffrindiau i ddetha sefydlu tîm yn Bala nôl yn 2023. Mae'r clwb yn hynod o falch o'n ni, achos mae'n neis gael tîm merched yn ôl yma, gan bod yn tîm wedi bod ers 2013. Criw da, da ni'n chwerthu'n pob training, just joio bob o pawb, basically. Mae'r kit a'r offer da ni'n gael wedi helpu ni lot. Mae wedi gwneud ni'n fwy effeithiol a wedi datblygu ni lot, a da ni'n ddiolchgar iawn. Nathon ni gychwyn y clwb yn 2016 lle oeddwn ni ffindio fod merched yn trafeilio'n bell i mynd i chwarae pêl-droed. So nathon ni greu clwb pêl-droed merched Porthmadog hefo y grant yr SPF lle oedd o'n galluogi ni creu hydl initiative i trio cael merched sy'n rioed i chwarae'r gêm o blaen, i chwarae am y tro gyntaf. Season yma, da ni wedi galluogi creu tîm o dan 9. Cyntaf erioed, da ni wedi rioed i wneud oedran mor llai a hyn, so mae'n gret i weld y clwb yn tyfu. Rydw i'n rili hoffi chwarae efo ffrindiau fi a cael hwyl. Ia, mae'r coaches yn dysgu ni fel pasio a taclo'n rili dda. Ni wedi chwarae te 4 neu 3 tournaments. Do, nath ni ennill lot o games. Amcan y Cronfa, diwylliant a treftadaeth oedd i hyrwyddo a dathlu diwylliant unigryw Gwynedd trwy ariannu prosiectau cymunedol. Canolfan Gerdd William Mathias. Da ni'n darparu gwersi 1 a nifer o brosiectau grŵp a gwaith yn y gymuned. Mae'r arian SPF wedi bod yn allweddol i ni yn y 2 flynedd dwytha yma. Un digwyddiad enghraifft ydyn ni yn dathlu 1 mlynedd ar hugain ers sefydlu prosiect Doni y Cudd, sydd yn rhoi cyfleoedd i bobl o anabledd dysgu i gymryd rhan mewn cerddoriaeth yn wythnosol. A fel rhan o'r grant, mi wnaethon ni weithio at gyngerdd cymunedol i ddathlu'r 1 mlynedd ar hugain. Cyffroes iawn yn dod yma bob dydd Fawrth a dydd Iau, a dwi'n blesed iawn bod yn rhan ohono fo. Cafodd y Cronfa digwyddiadau ei agor i gefnogi amrywiaeth eang o ddigwyddiadau yn y sir. Mae Gwylwood Caernarfon wedi cael ei drefnu ers 2016 gan grŵp o wirfoddolwyr a wedi tyfu yn wyl anferth erbyn hyn sy'n denu lot fawr o ymwelwyr. Nath yr arian nathon ni gael gan y Cronfa yma helpu tuag at gosta toileda, pebyll a hefyd systema sain oedd yn darparu adloniant. Cwmni Camu'r Copa Always Aim High Events. Da ni'n trefnu digwyddiadau yn yr awyr agored. Cymysg o digwyddiadau triathlon, rhedag, beicio a nofio yn yr ardaloedd o draws Cymru. I showcaseio faint mor ffantastig a brydferth mae Cymru. Amcanion y prosiect oedd i gefnogi lles trigolion,
cymunedau, amgylchedd a busnesau Gwynedd. Cafodd 715,000 ei fuddsoddi, 109 prosiect ei gefnogi, sydd wedi galluogi prosiectau gwerth 5.8 miliwn.